Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ куракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн аспиранчӗ Светлана Поликарпова. Света, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Света, эсӗ нумаях пулмасть Турци ҫӗршывӗнче пултӑн. Унта эсӗ наукӑпа ӑслӑлӑх конференцине хутшӑнтӑн. Вӑт каласа пар-ха ҫав мӗнле шайра иртрӗ, мӗнлерех иртрӗ ҫак конференци? Ҫакӑнтан пуҫлас пуль. 2013 ҫулхи ҫулталӑк вӗҫӗ маншӑн питӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ темелле. Шӑпах та чӳк уйӑхӗн 25-мӗш сенеле ман пата хамӑн Турци халӑхӗн паллӑ ӑсчахӗ, профессорӗ Бюлент Байрам ҫакӑн пек ҫыру янӑччӗ. Иккен Турци ҫӗршывӗнче кӗҫех ҫамрӑксем ҫамрӑксене халалланӑ пысӑк конференци иртет. Вӑл та эпӗ унпа тӗлпулура калаҫнӑ чухне пӗлтернӗрен эпӗ хам та ҫав чӗлхе ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланнӑран, вӑл ӑна пӗлнӗрен шӑпах та хӑйсем патне йыхравларӗ те. Ку мӗнлерех пулса иртрӗ? Хамӑр педагогика университетӗнчен аспирант пулнӑ май тата ҫав фольклористика, литературоведени ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланнӑран ӗнтӗ вӑл та унта пухӑннӑ ытти тӗрӗк халӑхӗсемпе пӗрле ҫыхӑну тупасса, пӗрлерех ыйтусене хуравласса тунӑран-ши пире хамӑр педуниверситетран мана тата патшалӑх университетӗнчен тепӗр икӗ студенткӑна чӗнчӗ. Пире хисеп тусах кӗтсе илессе шантарчӗ. Хамӑр хутсене пуҫтаркаланӑ хыҫҫӑн тепӗр темиҫе кунтан шӑпах эпир ҫав еннелле ҫул тытрӑмӑр та. Унта чӑвашсем ҫеҫ хутшӑнман пуль-ха тата ытти тӗрлӗ халӑх ҫыннисем те пулнӑ пулӗ-ха? Паллах, паллах. Унта 20 ытла патшалӑхран килнӗ ҫын пулчӗ, ҫамрӑксем пулчӗҫ ӗнтӗ. Тӑрса Унта 20 патшалӑхран килнӗ ҫамрӑксем пулчӗҫ. Вӗсем Азербайджан ҫӗршывӗ, Кыргызстан, Гагаузи ҫамрӑкӗсем, ҫавӑн пекех Туркмени, Турцирен хутшӑнакансем, хамӑр Раҫҫейрен тутар, пирӗн чӑвашсем тата Тува ачисем пулчӗҫ. Тен, эсир ҫак наукӑпа ӑслӑлӑх конференцине хутшӑннӑ ҫынсемпе мӗнле те пулсан пысӑк ыйтусем шӗкӗлчерӗр? Тен, пӗрпеклӗхсене тупса танлаштартӑр? Хамӑрӑн патӗнче те вӑл пысӑк те пӗчӗк ыйту пулчӗ. Пире ытларах ӗнтӗ ҫав чи малтанах чӗн хушшинчи хутшӑнусем кӑсӑклантарчӗҫ. Мӗнле-ха апла? Тӗрек халӑхӗсем эпир сӑнанӑ тӑрӑх чылайӑшӗ ислам тӗнне, мӑсӑльман тӗнне ӗненеҫҫӗ. Ӗненеҫҫӗ ҫапла. Эпир вара православи. Православи, православи. Ага. Вот иккен кунта нимле ҫавӑн пек чикӗ те ҫук. Пур тӗн те вӑл пӗр пекех. Кирек мӗнле ҫавӑн пек ӗненӳ те ҫынна ырӑ тӑвасса, пурнӑҫа лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Апла пулсассӑн кунта ҫамрӑксене ытларах ҫавӑн пек паянхи пурнӑҫра ҫивӗч ыйтусем, ҫав тӗнпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусем ҫурални пӑшӑрхантарчӗ. Мӗнлерех, мӗншӗн ҫавӑн пек пулса тухать-ши тесе ыйтсассӑн, акӑ мӗн пӗлтӗмӗр-ха эпир. Ку вӑл ытларах воспитани, ашшӗ-амӑшӗ мӗнле пӗлӳ пани, ачасем хӑйӗн хӑйсем хушшинчи калаҫусенче мӗнле темӑсем ҫуратнинчен килет иккен. Енчен те чун тасалӑхӗ ҫук пулсассӑн, вӑл кирек мӗнле ӗненӳре те ӗненӳ те вӗсене ҫӑлса хӑвараймасть. Енчен те тӑрӑшать пулсассӑн ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем хӑйсем те ҫак ыйту ҫине ҫивӗччӗн пӑхаҫҫӗ пулсассӑн, пӗтӗмпех таса, пӗтӗмпех йӗркеллӗ, пӗтӗмпех килӗшӳллӗ пулмалла. Ҫавӑн пирки эпир ӑнлантӑмӑр темелле. Апла пулсан чун тасалӑхӗ, юрату пурнӑҫра пуласси питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫапла, аха. Света, эсӗ хӑвӑн ҫак конференцине хутшӑнса хӑвӑн пултарулӑх кутамккине мӗн ҫӗнни тултарса килтӗн ытти халӑх ҫыннисемпе хутшӑнса? Ман пӗрремӗш шухӑш, паллах, ҫав тӗрӗк халӑхӗсен чӗлхе енчи пӗрпеклӗхсене тепӗр хут шаларах кӗрсе сӳтсе явас килчӗ. Мӗн тытса тӑрать-ха пире? Мӗнлерех ҫав произведени енчен мӗнлерех пӗр пек сӑнарсем пур. Унсӑр пуҫне культура ҫав тумтир енчен мӗнлерех тӑхӑнаҫҫӗ вӗсем, вӗсен тумӗсенчи тумӗсем ҫинчи эрешӗсем мӗне пӗлтереҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫӗ тата мӗнлерех-ши вӗсен пирӗн капларах, вӗсен урӑхларах-и? Вӑт ҫавна тӗплӗнрех хама тӗллӗн тепӗр хут пӑхса тухас кӑмӑл ҫуралчӗ вӑл пӗрремӗшӗнчен. Тепӗр енчен, паллах, май килсессӗн, Турри пулӑшсассӑн темелле, тепӗр хут кайса килес килет. Паллах, кӗске самантра ҫакна пӗтӗмпех пӗлсе килме май ҫук ӗнтӗ. Турккӑ халӑхӗ сире мӗнле йышӑнчӗ, мӗнле кӗтсе илчӗ вӑл? Турккӑ халӑхӗ питӗ интереслӗ халӑх. Вӗсем ҫынна юратма пӗлеҫҫӗ темелле, вӗсем ӑнланма пултараҫҫӗ. Кирек мӗнле пӗчӗк самантсенчи иккӗленӳлӗхе вӗсем питӗ хӑвӑрт сисеҫҫӗ. Мӗн кирлӗ-ха, мӗнпе пулӑшма пултаратпӑр-ха тени мана чӑннипе каласан питӗ тӗлӗнтерчӗ те. Тата мӗн каламалла? Вӗсем ытти ют халӑхсене малти вырӑна хураҫҫӗ. Вӗсене, вӗсен культурине, вӗсен чӗлхине ҫӳлти шайра тытаҫҫӗ те вӗсемпе хирӗҫес марччӗ, яланах пӗр чӗлхеллӗ пуласси. Вӗсемшӗн те питӗ ҫавӑн пек. Апла пулсан вӗсем ӑшпиллӗ, тараватлӑ ҫынсем. Ҫапла. Турккӑ халӑхӗпе чӑваш халӑхӗ хушшинче мӗнле ҫыхӑну пур-ши, Света? Ҫыхӑну тенӗрен эпир ҫав конференци иртнӗ хыҫҫӑн тепӗр... Мӗншӗн вӗсем пирӗнпе ҫакӑн пек тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ? Аха. Тепӗр конференци иртнӗ хыҫҫӑн тепӗр 3-4 кунлӑх пире хамӑн шӑпах Бюлент Байрам хӑйӗн патне илсе кайрӗ. Эпир хӑйсен патӗнче кунларӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах вӑл вӗрентнӗ университетсене ҫӳрерӗмӗр. Мӑшӑрсенче лартӑмӑр ачасем мӗнле лараҫҫӗ-ха пирӗн пекех харсӑр студентсемшӗн тесе пӑхасшӑн пултӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнта мана ытларах ҫав вӗсен ҫав ӑсчахсен пӳлӗмӗсенче маччана ҫити ҫавӑн пек этаж кӗнеке ҫӳлӗкӗсем тӑп-тулли чӑваш чӗлхипе пулни мана питӗ тӗлӗнтерчӗ. Унта ӑнланмаллах ӑсчах пулсассӑн справочник, сӑмахсарсем пулмалла пек. Ҫук иккен вӗсем кӑна мар, унта чӑваш литератури те юлашки вӑхӑтра анчахрах пиҫсе тухнӑ кӗнекесем те унта ҫитнӗ иккен. Эпӗ ыйтрӑм та, мӗнле майпа вӗсем кунта ҫитме пултарчӗ? Эпир хамӑр та тытса кураймастпӑр вӗт-ха терӗм те. Вӗсем ҫулне тупаҫҫӗ вӗренекен ҫын, кӑмӑллакан ҫын, урӑх чӗлхене вӗренес килекен ҫын кирек ӑҫтан та тупма пултарать иккен, кӑмӑлӗ пултӑр анчах. Мӗнпе пире пирӗнпе чӑвашсемпе турккӑ ҫыннисем хушшинче мӗнле ҫыхӑну пурри, ку вӑл пӗрремӗшех тӗрӗк халӑхӗсем шутне кӗни кӗрет-ха ӗнтӗ тӳрех паллӑ. Чӗлхере пӗр пек тӗл пулакан сӑмахсем питӗ йышлӑ. Вӗсем кашни калаҫмассерен тӗл пулаҫҫӗ. Эпир питӗ турккӑла калаҫма пӗлсех каймастпӑр хальлӗхе пулсассӑн, ҫавах та ӑнланатпӑр кӑштах. Вот тепри тыткаларӑшӗ, ҫынпа калаҫни, ҫынна сӑйлани тепӗр пӗрпеклӗх темелле. Чуна парса ӗҫлени, хӑйсен ӗҫне юратни тата тепӗр паллӑ темелле. Тата ыттисем те пур. Ун пирки кӗскен калама пулмасть пуль. Апла чӑваш чӗлхине тӗпчеҫҫӗ вӗсем, вулаҫҫӗ. Вулаҫҫӗ. Бюлент Байрампа эпӗ хам та калаҫса курнӑ, вӑл чӑвашла питӗ таса калаҫса курать. Тен, пирӗн чӑваш халӑхӗ те ун пек таса калаҫмасть пулӗ. Турцире чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ-ши, Света? Паллах, унта вӗренеҫҫӗ те иккен. Шӑпа ҫав Калайкасси шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ пӗр хӗрачана тӗл пултӑмӑр. Вӑл пӗрремӗш Казахстанра вӗреннӗ, кайран Турцине куҫнӑ. Халӗ унпа эпир калаҫрӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Вӑл тӑрӑхра иккен пирӗн ентешсем пурри савӑнтарчӗ те. Апла пулсассӑн Бюлент Байрам та пире вӗренме килме чӗнчӗ. Апла пулсассӑн пирӗн ҫулсем ҫавӑн пек кӗскелсех пыраҫҫӗ. Май пулсассӑн кайса килеҫҫӗ. Тата Бюлент Байрам сире те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсир вӗсем. унпа калаҫнӑ, вӗсем унпа сӑмахлани вӑл сире питӗ килӗшнӗ. Сире пысӑк турккӑ халӑхӗ салампе пӗрле ҫакӑн пек кӗнеке парса ярасшӑн пулчӗ. Тавтапуҫ калать. Тата килсе кайрӗ пирӗн пата. Тавтапуҫ, Света мана Турцирен ҫакӑн пек пысӑк парне илсе килсе панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, Бюлет Байрамӑн Улӑп кӗнеки презентацийӗ пирки эпир питӗ пысӑк сюжет туса панӑччӗ. Ҫавӑнпа та хапӑл туса савӑнса пире Бюлет Байрам пысӑк парне парса янӑ. А ку манран пӗчӗк парне, пурне хамӑн чи пирвайхи кӗнеке. Спасибо, Света, тавтапуҫ. Тавтапуҫ сана, Света, ӑнӑҫу сана, пултарулӑх ҫулӗнче. Тавтапуҫ, Тавтапуҫ пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.